Te íba hondilla gazzé, íba borofor dilla dola, illa hoór, ar hádis íba sóiyi né ze. Te mohódi tohódi lagaiyóre suloré bodoli félaito hoór, yían dó no buzílam ze. Yían kiyór buzái de óna ze, online ot tákile ze. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yá tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar khulasa óiye de, maincé boc óile 40 bosóror baade giri goi, dari mus fage. Dari mus fage de íinoré kalar don córiyotor maze jaiz né naki jaiz no? Kalar mane rong eri. Hala, tar baade asé bunni, endilla muhúdi kalar, íin donnan darit otóba sulot, yían jaiz né naki jaiz no? Ar dusra lombor maze uggwá lofzo hádis córif maze sugama, sugama asé, sugama. Sugamar mani ki? Tái onorar muúntu ar bái sualor juwab loi hádir, فأقول وبالله التوفيق. Ar báiyor sualor juwab. Naam. Dari mus fagi gile goi, íinoré rong don, hala sára córiyotor maze jaiz. Bolke baáz fukahaye keram ókkole mustahab buli hoór. Masalan, añára ekka maincé muúdi de, lal mikkari. Onora hala sára ze honó kalar, ze honó rong di fariba. Darit, musot ar sulot. Zodi fagi giyé de óile, honó haraj nai. Kéyal goijjó né? Amma hala ziba asé, íba mana goijjé Rosul sallallahu alaihi wasallam. Kiyólla ere tagyir khilkat mikká ero. One zette dari uiththé nuwa nuwa, íba ki hísabe uiththé? Hala hísabe uiththé. Te íba yían óilde ki Allar khilkat. One zasi yíanoré zodi fagi giyé de óile, e faga yíanoré abar zodi age zendilla accíl endilla hala gorí felon, yían de asé khilkiyotor tagayur gorér en buzá za. Zodi hala sára oinno kalar, ze honó kalar, onora di fariba, yíanor maze honó kisime haraj nai. Dolil, عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال: أتي بأبي قحافة يوم فتح مكة ورأسه ولحيته كالثغامة بياضا. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: غيروا هذا بشيء واجتنبوا السواد أو سواد. Muslim Córifor hádis, Muslim Córifor maze 2102 nombor hádis. Endilla Imam Bukhari rahmatullah alaihi hádis ibáre ki goijjé? Ikhraj goijjé. Yáni muttafaq alaih hádis. Hádis córifor maze Hozrot Jabir bin Abdullah rodiyallahu taala anhur hádis, hoóde Fatah Makkar din Hozrot Abu Bakar rodiyallahu taala anhur bafore Rosul sallallahu alaihi wasallamor dorbaror maze ainné iman aníballa. Hádis lamba. ورأسه ولحيته كالثغامة. Hoóde dari mus fagiyóre sugamar dóikka óiye. Sugama mani bas gas, hudin maiccá, gorom hale, yáni sáda ói zagói. Gas to zer maiccá ebbere hala, yáni háil gas ebbe. No buzó? Ín zette hudin mac ai zagói, bas gas dase ki ói zagói hoór né? Fagiyóre zuna mikká ói za, sáda ói zagói, sak gorí fata tata. Fata ene ekkán ekkán hír hír boiyar baire thepper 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 fata foré. Gasor fata be sáda ói zagói. Yíayo dari mus fagiyóre zuna ói giyói, fona gasor fatar dóikka ói giyói, كالثغامة بياضا mani yían. To Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde ki, غيروا هذا بشيء. Hoóde endilla honó moódi toódi, endilla honó ciz diyóre sul inóre tuñí sádattún falde félai no faro né? Motolob yían. واجتنبوا السواد, saiyó. Sawad to basi saiba. Sawad mani hala. Hala rong, hala kalar diba saiyó. Hala kalar baade oinno ze hono kalar dari mos zodi fai giyé de, one di fariba, yián mazé hono kisím hadis nai, hadis corif ibar uore istidlal goríyore. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab wadeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.